Deputada CNRT Cedelizia Faria dos Santos kestiona kapasidade dirijente sira iha EDTL EP relasiona ho eletrisidade ne'ebé mate lakan iha kapitál Dili. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál ne'ebé hala'o iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e, deputada bankada CNRT Cedelizia Faria dos Santos hato'o preokupasaun kona-ba jestaun eletrisidade, tanba eletrisidade iha kapitál Dili mate lakan hodi estraga sasán eletrónika komunidade nian. Tanba ne'e deputada ne'e mós kestiona dezempeñu lideransa EDTL dezde oitavu governu to'o agora. Eletrisidade, Exelénsia Vise-Ministru. Ita tau hela prezidente EDTL ida be, dezde oitavu governu to'o agora nia nafatin hela de'it ne'e, nia servisu ne'e halo saida de'it? Agora to'o agora ne'e eletrisidade ne'e lakan mate, lakan mate, mate ne'e mate loos de'it kona-ba. Agora mate tiha uitoan lakan tiha, mate tiha uitoan lakan tiha. Ne'ebé ha'u kestiona prezidente EDTL ninia servisu. Ha'u husu ba Ministru Obras Públikas atu haree lideransa sira hanesan ne'e. Será que lideransa sira hanesan ne'e ita sei mantein nafatin to'o agora ka, iha polítika ba oin ne'e halo nusá? Se servisu di'ak ita mantein, servisu la di'ak ita mós tenke kestiona. Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo rekoñese failansu hirak ne'e, no sei husu ba Ministériu Obras Públikas no prezidente EDTL EP atu konsidera situasaun ne'e ho sériu. Kestaun ida, EDTL EP ne'e estatutu ne'e klaru hanesan empreza públika, nonu governu mai, nia eziste ona, EDTL EP ne'e, i iha jestaun lubuk ida ke nonu governu haree kona-ba EDTL EP, liga ho kompeténsias ne'ebé ke iha. I últimu situasaun liga ho distribuisaun enerjia eletrisidade ne'ebé ke ladún estavel, ladún estavel iha territóriu nasionál tomak. Ha'u mós fim de semana ha'u iha hela Maliana, kolega sira seluk-seluk iha munisípiu seluk-seluk mós hanesan. Alende ninia voltajen ne'e tun sa'e, tun sa'e, i iha lakan mate, lakan mate. Lamentavel tebetebes situasaun ida-ne'e, pontu situasaun ida-ne'e. Ha'u sei envia ba señór Ministru Obras Públikas i mós prezidente EDTL EP ho ninia ekipa tomak iha ne'ebá para tau atensaun sériu ba pontu situasaun ida-ne'e. Tanba alende voltajen ne'e tun sa'e, tanba voltajen enerjia eletrisidade mak tun sa'e ne'e, ne'e afeta ba ema ninia ekipamentu eletróniku sira-ne'e. Antes ne'e komunidade iha parte Lahane no Halilaran preokupa ho eletrisidade ne'ebé mate lakan, tanba estraga komunidade nia sasán eletrónika. Tanba ne'e komunidade husu parte Eletrisidade Timor-Leste atu tau tékniku ho kapasidade, nune'e bele hadi'a eletrisidade, nune'e labele afeta ba komunidade nia atividade. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.